Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. Büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Valkaneş kasabasının Aleksandr Sergeeviç Puşkin adına bibliotekasında. Musaafirimiz bizim bu Gagauziyanın veteranı, yazıcısı Mariya Georgievna Kösä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Mariya Georgievna, hem dä çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi da verdiniz bana kolaylık yazayım sizinnän büün bir kolverim, angısı olacek adalı bizim Gagauz Respublikasının kuruluş gününä. Nicä bileriz, bu yıl harman ayının 19-unda tamannanêr 33 yıl, nasıl kuruldu Gagauz Respublikamız. Bileriz, ani o zaman çoyu insannar kalkındılar, ki kazanmaa, ki olsun bizim kendi erimiz dünnedä, olsun bizim avtonomiyamız. Bu sırada siz dä kalkındınız o zaman. Getirsiniz aklınıza, siz neredän ilk sıra işittiniz bu iş için hem dä sizin katılmanızı? Benim fikirlerim çeketti gagauz dili için. Bän üürediciyim, rus dili hem literatura bän götürdüm şkolada, ama dayman gelärdi bir fikir, neçin gagauzlar üürenmeerlär kendi dillerini, da biz lafederiz, üüreneriz salt rusça. Te bundan çeketti, açan bu fikir geler insanın bir kerä, bir kerä aklına, bir taa o çekeder orada işlemää. Da bän deerdim ki, gelecek o vakıtlar, bän inanardım, ani gelecek o vakıtlar da biz lafedecez bol-bol, serbest gagauzça, biz üürenecez dilimizi, gagauz dilimizi. Da oldu ölä, ani bizä şkolaya geldi Fazlı Pötr İvanoviç, da davet etti, dedi, cumaya gelir misiniz bir-iki kişi bizä, resim okuluna? Bän dedim, ne saba, ne var orada? Afedin, angı yılda hem dä angı gündä? Angı yılda? 86-ydı, ediydi mi, beki tölä. Da o dedi, geleceniz da göreceniz. Bän geldim cuma günü saat 5-tä, dedi, sansı. Da orada tanıştım çok interesant insannarlan. Bän bilärdim, ani onnar bizdä var Valkaneştä. Tanıyardım kimisilerini, ama nelär bän işittim o avşam, çok dalgalandırdı üreemi, hem dä bän ölä düşündüm, te bän buldum o insannarı, ani getireceklär o zamanı bizä, açan biz üürenecez kendi dilimizi. Neçin? Vardı, çıktıydı türlü statyalar, Kişinövda Советская Молдавия mı, Moldova soţialisti mı, nasıl gagauzlar için, ani kötülärdilär bizi, ani deerdilär ki, bizim burada erlerimiz yok, biz burada gelmeyiz. Da o statyaları biz o avşam orada okuduk. Herbiri söledi kendi fikirini bu statyalar için, kendi bakışını. Sora bitkidä Pötr İvanoviç söledi. Oldu bizim bu oturuş, oldu Vatan kuruluşun oturuşu. Bän sordum, ne yapêrsınız siz bu oturuşlarda? Sefte bän geldim. Da o dedi, te nasıl görersin, biz aaraştırêrız bizim istoriyamızı, bizim dillän baalı problemaları. Da o dedi, sän nasıl karar verersin, gelecän mi bu oturuşlara? Bän çok düşünmedän, bilmeerim hiç, dedim, bän kayılım. Da bundan çeketmesiydi. Ama bän hep beklärdim, ne zaman söleyeceklär, ani te gidecek ölä problemalar, açan biz çözecez onnarı gagauz dili için, şkolalarda üürenecez. Bunnar yoktu. Vardı pak politika. Bän pek diildim kayıl, çünkü bän politika için gelmediydim burayı. Hem dä politika hiç aklımda yoktu da o zamannar. Ama gidä-gidä fikir diişer. Açan her gün sän işidersin başka informaţiya, başkaların fikirlerini, senin dä fikirin diişer. Sora biz kablettik Vatan kuruluşun ustavını da çeketti. Çeketti ne? Biz vardık bir grupa, diil pek kalabalık deyim, ama o grupaya göz koydular raykom partiyadan, rayİspolkomdan, başladılar gelmää bizä resim okuluna, çekettilär bizi çekmää orayı. Вас вызывают в райком партии, вас вызывают в райисполком. Biz gidärdik da biz istärdik annaştırmaa, ani bişey kötü biz görmeeriz, yok kötülük bunda, ani biz aaraştırêrız bizim istoriyamızı. İ da bölä çeketti. Sora sefte geldilär Komrattan bizä Bulgar, Marya Vasilyevna, Dobrov, taa başkaları. Da başladı büümää bu ortalık, büümää, çözülmää türlü başka-başka da soruşlar. Da bölä oldu çeketmesi. Marya Georgievna, artık söleseniz, Vatan cümnä akıntının ne soydu o zaman davası? Davası da biz açan ustavını onu kablettik, da gittik, lääzımdı imza koysunnar bizim bu kuruluşa, akıntıya, cümnä politika akıntısına, orada yazılıydı, ani davası ölä: aaraştırmaa dillän baalı problemaları, çalışmaa onnarı çözmää, buluşmaa yazıcılarlan, üürenmää onnarın yaratmalarını okumaa, şiirlerini, aaraştırmaa bizim istoriyayı, çünkü biz bilmärdik o zaman hiçbir şeylär. Bu başta durardı. Ne kadar sürttü Vatan cümnä akıntısı? Ne kadar sürttü? Bir-iki yıl sürttü, sora biz birleştik gagauz halkınnan. Sora olduk biz bir büük akıntı, neredä artık laf gidärdi diil salt dil için, istoriya için, ama artık koyuldu kaavi soruş gagauz avtonomiyası için. Getirseniz aklınıza, kaç kişi girärdi bu akıntıya? Vatan? Elbetki. Baştan bän açan geldim, artık vardı orada birkaç kişi. Benimnän beki 10, 12 kişiydi. Bän şindi tutmêêrım aklımda. Siz tek karıydınız orada, osa vardı taa karılar? Vardı taa bir. Var nasıl? Kim o? Kim o? Larisa Kışlalı, ama orada ınşır bulunardı Pötr Fazılın karısı da. O ölä biz annadık, nasıl onun karısı orada ilkin durardı. Ama sora o da bizimnän bir erdä oldu. Artık bileriz, ani Gagauz Respublikası o sürttü 4 yıl. Ondan sora kabletti eni statusu, avtonomiya statusunu. Söleseniz, geçti o kadar çok yıl, 33 yıl. Sizin bakışınıza görä, bölä mi görärdiniz büünkü gün bizim Gagauziyamızı? Diil bölä. Bän çok erdä telete düşünerim, ani neredäysä dä biz saptık bir başka yola. Da biz o yolu bulamêêrız şindi. Çünkü başta, başta bän deyärdim ölä: şindi kurulsun avtonomiya, birkaç vakıt geçecek da kurulacek zakonnar, şkolalarda üürenmää gagauzça, olacek radio gagauzça, olacek gazeta. Bän te bunnarı düşünärdim. Bän taa çok dil için düşünärdim. Sora açan bu politika soruşları da baalandı, bän annadım, beki dä yanılardım, ani politikasız bu soruşlar dil için çözülmeyeceklär. Da kayıl oldum, kablettim, nasıl var. Ani öncesi lääzım biz bakalım kurmaa avtonomiyayı. Zordu, zordu, söleyecäm doorusu. Bän o zaman küçük uşaam vardı. Brakardım, gidärdik daima Orada gidärdik Komrada, bän Временный komitetin azasıydım. Oturardık orada saat 12-yädän, gecä 2-yädän, soruşa kalkardılar, pek kızgın, kavga-çekiş olardı. Sora genä durgunardık, genä bir erdä sansın biz kayıl olduyduk. Nesä dä, sora genä çıkardı ölä zor soruşlar. Bän var geldiim 2-dä evä, açan kapuyu kapamıştılar artık, kitlemiştilär artık. Telä vakıtlarda olduydu. En pek ne kaldı sizin aklınızda o yıllardan? O yıllardan kaldı aklımda benim umutlarım, ani biz, gagauzlar, kaybelmeyecez. Bän ölä düşünärdim, ani eer biz çeketmärseydik şindi çalışmaa, deyni kendimizi belli etmää dünnedä, biz o kadar az kişiyiz, 150 bin dä mi ne deyärdi o zaman Marya Vasilyevnanın annatmaları. Ani biz geçecek birkaç vakıt da bizi bastıraceklar bu köşedä. Onun için bän ölä düşünärdim ki, biz lääzım hepsimiz, hepsimiz kalkalım. Da bir kişi bilä durmasın ayırı. Bu olsun herbir kişinin düşünmeleri, problemaları, candan gelsin bu duygular. Hem dä ölä dä olduydu. Neçin ki, ani bizdä Valkaneştä geldiydilär deputatlar Kişinövdan. Matkovskiy, neydi onun? Var, unuttum artık adlarını da. Onnar geldilär bizä koymaa yola, ani biz brakalım bu problemaları. Gidelim kendi işlerimizä, hepsi olacek islää, onnar başladılar. Onnar verdilär onnara bir maşina, neredä onnar pindiydilär üstünä, onu da tribunada gibi başladılar nasaat etmää. Topladıydı pek çok insan. Nasıl o zaman toplardık bu insannarı, bän bilmeerim. Yarım saadın içindä bütün Valkaneş toplandıydı burada ţentrada. Da başladı olay telä te kızgınnaşmaa, başladılar üfkelenmää bizim insannar. Neçin ki, ani bu oradan deputatlar gelän insannar, onnar pek ayırmardılar laflarını. Onnar sayardılar, ani onnar dooru söleerlär, biz lääzım iildelim kafalarımızı, biz lääzım kayıl olalım, onnar çokluk, biz azlık. Da bir moment oldu ölä, ani te çıkacek, fırlayacek kıvılcım. Da bän o zaman dayanamadım. Vardı merdivencik, pindim o merdivenciktän maşinaya da gagauzça danıştım bizim insannara, ani brakınız, onnar iiliklän gitsinnär. Çünkü onnar bekleerlär, makar bir kimseyä dokunsunnar ya da başlasınnar dartışmaa onnarı. Da olacek nesaydı kötü. Bän istämärdim kan dökülsün, istämärdim olsun te bu baskı, te bunnarı istämärdim. Da neyä bän şaştım, ani bir momenttä o insannar, ani telä te gitgidä, gitgidä adım-adım sardıydılar o maşinayı, başladılar geeri çökmää, çekilmää. Te bu olaylar çok kaldılar benim fikirimdä. Sora taa bir oldu, deyni evdeydim bän. Bir pazar avşamsıydı. Takmıştılar Moldova Respublikanın bayraanı rayspolkomun örtüsünün üstünä. Ne oldu orada? İnsannar kudurdular. Başladılar toplanmaa, üfkeylän baarışmaa. Poliţiyadan bir maşina geldi benim evä. Da o olayı tutarak biz bilä aklında, Мария Георгиевна, давайте поедем, вы можете успокоить людей. И я на полицейской машине приехала, geldim burayı, ţentraya, da megafon buna deerlär. O megafonnan da danıştım, yalvardım ki, olalım uslu, olalım akıllı, gösterelim kendilerimizi terbiyeli. Yok nicä deyim, ani o zaman kär annadılar beni. Ama suudular gibi biraz. Te bu olaylar oldular. Çok, çok vardı olay. Bunnar, angıları en pek kaldılar sizin aklınızda bu olaylar. Artık, Mariya Georgievna, bileriz, ani herbir halk ilerlesin deyni lääzım olsun onun dili, dini hem dä kulturası. Siz dä taa Gagauz Respublikanın çeketmesindä vardı ölä bir davanız, ani ilerletmää, zenginnetmää, korumaa bizim ana dilimizi. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, nicä Gagauz Respublikasının veteranın, nicä Gagauziyanın yazıcının, ne uurda büünkü günnär bulunêr bizim ana dilimiz? Çok kötü durumda durêr bizim dilimiz. Taa kötü durumda, ne kadar o zamannar, 80-inci, 90-ıncı yılda. O zaman taa vardı umut, ani var nicä situaţiyayı çevirmää. Şindi te bän yazêrım, ama artık söleyim dooru, benim yok inanım, ani biz kurtaracez dilimizi. Yok. UNESCO koydu bizim dilimizi kaybelän dillär arasına. 2010-uncu yılda. O kötü durumda dilimiz durêr. Neçin? Biz yapêrız, yazıcıların da yardımı burada var, bir yapınmaklı dil, dil natural. İnsannar bölä bu dildä lafetmeerlär, nasıl bir dil yapêrız şindi, düzeriz biz. Bu dili şkolada uşaklar annamêêrlar. Şkolalarda bu dildä uşaklara çok zor üürenmää, yazmaa, okumaa. Çünkü durum da diişti. Analar, bobalar da lafederlär rusça artık. Onun için uşaklara çok zor. Bän gagauz dili hem literaturasını da götürdüm şkolada. Da bän sorardım analara, bobalara, neçin siz bölä yapêrsınız, siz sanêrsınız mı, ani kaybeleriz, kaybeler bizim diri, şindiki diri dilimiz. Da onnar çok kerä var, telä taa akıllı analar, bobalar deerlär bana, salt bu dil mi olacek kaybelän? Ne kadar dillär taa ileri kaybeldi? Ne oldu? Teleleri dä vardı. Siz üüredici gibi gagauz dilindä söleseniz, ne soy çıkmaa bu durumdan, ne soy bulmaa, söleyecez ölä, variantları mı, ani bizim dilimiz olsun taa pak, taa gözäl? Bu soruş çok akıllı bir soruş, hem bän onu beklärdim. Çünkü kendim dä bän düşünerim, nasıl var nicä bu durumu düzeltmää. Da ölä sanêrım ki, baştan, açan kabledildi Komrat dialekti nicä ani bir ofiţial literatura dili diil dooru. Bän filolog, biz üürenärdik. Puşkinin yardımınnan düzülmüş rus dili, literatura dili. Da biz üürenärdik, ani Puşkin akıllı adam olarak o koymuş ortaya diil salt bir dialekt. Nesä dä o almış южные диалекты, южные, gagauzça nasıl? Üülen tarafı. Üülen tarafı dialektleri. Sora nesä dä almış Poyraz taraftan dialektleri. Da açan düzülmüş bir dil, o eksperiment gibi elbetki olmuş. Ama kim ani yaşêêr Poyrazda, o tanıyêr orada kendi laflarını. Kim yaşêêr Üülendä, o tanıyêr kendi laflarını. Da o deer, bu bizim dil. Öbürü dä deer, bu bizim dil. Bän sanêrım, ani bir ofiţial literatura dili var nicä kurulsun salt konsensus olarak. Çaarmaa, şükür, şindi var yazıcılarımız, var üüredicilerimiz, var bilimci insannar. Çaarmaa bir tombarlak masa da sürtsün, o tombarlak masa diil bir gün, iki gün, bir ay sürtsün. Ama danışa-danışa gelsinnär bir orta duruma, nasıl düzelim dilimizi. Çünkü biz geç kalêrız. Beki dä geç tä kaldık. Nicä deerlär, taa geç, ne kadar hiç. Olmasın. Ama da, Mariya Georgievna, nicä sölediniz, literaturada hem dä gagauz dilindä üürettiniz uşakları. Söleseniz, ne gördünüz, ne belli ettiniz uşaklardan? Onnar havezlän mi üürenerlär kendi ana dilini? Yazık, ama diil havezlän. Diil havezlän. Evdän dä bu çekiler. Te bän söledim, evdä lafederlär anaları, bobaları rusça. Da gagauz dili şindi kapladı yabancı dillerin erini. Bundan kötüsü ne var, nicä olsun? Rus dili kapladı ana dilin erini, gagauz dili durêr yabancı dillerin arasında bir yabancı dil gibi. Yabancı bän deyeräk, deerim diil salt ani иностранный, ama чужой. Yabancı. Yabancı. Yabancı dil gibi bizä geler o çokuna. Te bu te yazık. Yazık. Dilimiz çünkü çok zengin. Dilimiz o kadar gözäl. Laflar var, inanêrsınız mı? Aaraştırmaa da bulmaa o lafları. Bän buldum Radlovun sözlüünü. Ne laflar var, 200, 300 yıl geeri o sözlüü yazmış. Ama o laflar varmışlar, biz onnarı lafetmedik, kullanmadık. O laflar yavaş-yavaş olêrlar arhaizma, sora da hembettän kaybeler. Ama diriltmää var nicä. Bän te yazêrım kiyat, o lafları bulêrım, koyêrım, maasuz kimer sıra düzerim ölä cümlä, ani olsun o lafın eri bu, burada. Ölä lääzım yapmaa. Başka türlü yol yok düzmää dili. Dili düzer kultura insannarı, yazıcılar, üüredicilär, doorusu sölemää, çok ter dökerlär de ki, ani düzmää dili. Çok. Ama onnara da zor. Siz bu soruşu savaştınız mı kaldırmaa, ne soysa da? Açan da Stoletnaya Anna İvanovna işlärdi buralarda. Biz arada-sırada toplanardık regional teletek konferenţiyalarına da kaldırardık orada bu soruşları. Bän dä bu soruşu kaldırdım. Da o bir-iki kerä söledi bana: Mariya Georgievna, diil eri, hem diil dä zamanı. Ne var, o var. Ölä zor. Şindi dä zor. Güç geler, ani biz bölä kaybettik zamanı. 30 yıl geçti. Çekiştik, düüştük, Народное собрание ayırdık, başkan ayırdık. Ama en önemli problemalar dilimizlän biz itirdik bir tarafa. Beki bän üfkeli söleerim, beki kimisaydı bu olmayacek. Can acısından. Bän sanêrım, ani biz boşuna kaybettik. En ilk lääzımdı dili koymaa erinä, açmaa şkolaları. Bakınız, benim vardı bir teklifim, kuralım en ilkin okulları, ilkokul olsun gagauzça. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü klas. Salt gagauzça. Uşak sınaşsın, duysun o dilin dadını, da açan burada makar dil olacek o uşakta, o bir taa dönmeyecek başka dilä. Çünkü o duyacek, o onun halis ana dili bu dil. Sora üürensin rusça, inglizcä, moldovanca, nasıl dil istärsin. Bän bu teklifi sölediydim, ama bana söledilär ölä, te büün dä burada bir fikir bölä kaydı, ani благодаря русскому языку мы, русский язык во многом способствовал тому, что мы чуть не потеряли язык. Diişmeydi bu vakıtlar, o zamannar taa duraydı. Kötü iş beki söleyecäm. Diişmeydi vakıtlar, biz kendimizi debreşmeydik, biz dilimizi kaybedeceydik. Ama vardı umut, Te hepsi moldovannar başka, başladılar tutunmaa kendi dillerinä, moldovannar baararlar, bilmäm nasıl, kaybederiz dilimizi. Biz ne yaptık? Ne biz durduk, bekledik, kimsey gelecek, bir agamız bizim Türkiyedän, neredän dä düzecek dilimizi? Makar ki vardı artık, vardı o insannar bizdä, angıları becereceydilär bunnarı. Ama politika bizä engel etti. Politika o zamannar bizä engel etti. Tutundular. Ölä. Herbir ana-boba lääzım lafetsin uşaannan evdä, taa küçükkän gagauz dilindä. Sade ölä adım-adım uşak üürenecek kendi ana dilini. Bän sanêrım ölä. Siz sölediniz, ani birinci, dördüncü klasadan, elbetki, bu soruş çoktan şindän kaldırıldı, kaldırıldı Komratta da Gagauziyanın patriotlarınnan, birisi onnardan, Födor Dobrovlan kaldırıldı. Ama o zaman söledilär, ani bizdä yok ölä üüredicilär, uzmannar, angıları götürsünnär bu dili. Bän ne isteerim sölemää? Artık büünkü günnär diil zor üürenmää dilimizi. Neçinki var bizim kiyatlar, var jurnallar, var Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyası çalışêr 24 saat. Gagauz dilindä türlü bizdä yayınnar. Kendiniz görersiniz. Üç dildä biz haberleri yazêrız: rusça, gagauzça, moldovanca. İsteerim sölemää, ani diil zor. Sade olsun haves üürenmää deyni kendi ana dilini. Çok yazıcılar var, angıları yazêrlar. Bu sırada siz dä, Mariya Georgievna, yazêrsınız. İstärdim, annadasınız kendi yaratma yolunuz için. Kaç kiyadınızı tipardan çıkardınız, hem dä sizin en önemli konularınız angıları? Angılarını açıklêêrsınız bu kiyatlarda? Önemli konular, bizim istoriyamız, bizim insannarımız, zengin ruhlu insannarımız, işçi. Bizim varlıımız, ölä bakarak, diil altın, diil para. Bizim varlıımız, bizim ruhumuz, hem dä te o insannar, ani şindiyädän koruyêrlar o ruhları. Baalıyız biz bizim evelki dedelerä, da o baalantılar taa kopmadılar, taa diil geç. Onun için ki bu romanda bän yazdım bu istoriya romanı, esli, koyarak dooru. Çünkü burada bän annadêrım, nasıl 49-uncu yılda kaldırmışlar gagauzları Altaya. Bu zor bir örnek, neler geçirmişlär gagauzlar. Ani kalmamışlar orada, da açan olmuş ölä bir kolaylık dönmää geeri, dönmüşlär. Makar ki orada artık ev düzmüşlär, evlenmişlär, uşakları olmuş kimisinin, ayvannarı, varlıkları varmış. Açan olmuş kolaylık dönmää, çıkêr ukaz, onnar dönerlär geeri. Da enidän burada çekederlär ev yapmaa, çünkü çokunu brakmêêrlar kendi evlerindä yaşasınnar. O evlerdä artık yaşardı başka insannar. Da genä ev yapêrlar, aaç büüderlär. Te bu kiyat bunnar için. Bu büük bir roman bencä. Bän düşünärdim, nasıl ölä kurmaa bu romanı, ani olmasın pek zor okumaa. Bizdä zor okumak. Rusça okumêêrlar şindi kiyatları. Da bän ölä düşündüm ki, yapmaa onnarı bölüm-bölüm, da herbir bölümün kendi adı. Tanışmak. O olêr nicä bir büük annatmak ya da bir pay. Sora analık. İstediinnän te 12 sayfa bir bölüm. Var nicä okumaa istediinnän. Hem dä söleerim, ani interesli bir roman. Nicä ani üüredici, rus dili üüredicisi, hem literaturası interesli. Bana örnek benim yazılarımda rus yazıcıları. Çehov, Tolstoy, rus yazıcıları. Puşkin. Bu, söleyim mi? Hederlez. Bu bir legendadan duuma bir kiyat. Vardı şindi geçindä artık bir yazıcı, Murad Adji. İşittiniz bezbelli. «Полынь половецкого поля». O kiyadı geldi benim elimä. Da o kiyatta bän okudum bir türk geroyu için, çünkü türk deyeräk, türk halkları, onnar, 24 kol varmış. O 24 koldan türlü-türlü soy, senselär. Da varmış onnarın bir geroyu, te nasıl büün söledi bulgar, ani kalmış insannarın aklında nasıl türklerin koruyucusu, vatan kurucusu, bilgi verän, insannarı o insan yapan bir geroy. Kahraman. Onun da kahraman da, onun adı geçmiş mongol literaturasına da, hem dä Tibet literaturasına da. Da adı onun Gesermiş. Da te bu ad, bän aldım onu, bän aaraştırdım öncä, diil ölä yazdım, oturdum. Yok, aaraştırdım. Da o aaraştırmalarıma görä bän buldum informaţiya, ani Rerihlär Nikolay hem dä onun oolu Yuriy, bir alman aaraştırıcısı, te şindi beki bulamayacam onun adını, onnar ölä bir çıkışa gelerlär ki, bu akına türk dillerin, türk soyların bir kahramanı. Adı onun dönmüş bizim dilimizdä Hederlez. Hederlez, bän çok kerä düşündüm, nedir bu Hederlez? Benim dädum vardı, çok severdi türlü masallar, türlü söleyişlär annadardı bana da bän sorardım: "Dädu, ani annat, sän çok bilersin, ne iş o Hederlez?" Da o da deyärdi: "Kızım, ne söleyim sana? Bu laf kalmış ölä bizim insan aralarında, ne saydı saklı dädunun bu lafta. Ama bilmeerim, söleyämeyecäm." Lääzım, bän dedim, aaraştırmaa, lelä, ne saydı saklı. Da bakın, nasıl dooru söleer, ani kim aarêêr, o bulêr. Dooru. Hiç aklımda da yoktu, ani bän kapılacam te bu kahramanın izlerinä. Da Hederlez, Hederlez bizdä. O diil, ani çobannar koyunnarı kıra vererlär, kuzu keserlär, diil bu. Bunnar adetlär, angıları ani baalı bu Hederlezin işlerinnän. A gerçektän Hederlez bir büük kahraman, türklerin kahramanı, ani kalmış bir şifr gibi, bir kod gibi halkın içindä. Çok meraklı bu iki sizin kiyadınız da, bu roman da, sanêrım, Allahın yardımınnan yazacez bir ayırı programa. Maasuz adayacez bu romana hem dä bu Hederlez kiyadına. Ama çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, Mariya Georgievna, sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın yardımınnan kutlayasınız hepsi Gagauziyanın yaşayannarını Gagauz Respublikasının 33-üncü yıldönümünnän. Gagauz vatandaşları, kardaşlarımız, bizim dedelerimiz çok vakıtlar geçirmişlär, çok zorluklar. Ama dilini brakmamışlar, dilindän atılmamışlar. Dil şindi yadında diri bir dil. Biz bu gün için herkezimiz, 19-u avgust için bän lafederim, herkezimiz, herkezimiz, kim beni işidecek şindi, koysun kendinä bir niyet. Ne var nicä bän yapayım kendi dilim için. Da bakalım adım-adım o niyetleri tamannamaa. Hepsini kutlêêrım. Sanêrım ki, vakıdımız taa ilerdä var. İi günnär hepsinä. Te bölä laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü Gagauziya gün-gündän programasını biz yazdık Valkaneş kasabasının Aleksandr Sergeeviç Puşkin adına bibliotekasına. Soruşlarımıza cuvap etti Gagauziyanın veteranı, yazıcı, literatura hem gagauz dili üüredicisi Mariya Georgievna Kösä. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.